Azul, lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen. Saki daɣenni nebɣa vraiment ad nqerreb akka ar Sidi Ṛebbi, akka d kunwi i d-yettwalin s ttawil-agi n l'internet. Yelha yal yiwen deg umkan-is, ad nqerreb akka ar Sidi Ṛebbi, ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken-nni ad s-yili daɣen ass-agi d ass deg wanda ara d-nettubarek, d ass deg wanda daɣenni ara ɣ-d-telli tewwurt nniḍen tajdiṭ, neɣ d ass deg wanda daɣenni ara nali akka taseddart di ṛṛuḥ, ad nennerni, i wakken ad negmu s yisem n Yasuɛ Anaṣari. Amen. A Ṛebbi, dɣa nerra-yak-in akk lewqat-agi ar gar ifassen-ik. A Ṛebbi, rzu-d tezmert n ṛṛuḥ-ik, ili-k gar-aneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, nebɣa vraiment ass-agi ad nili, nebɣa ad d-thedreḍ ar wulawen-nneɣ. Nebɣa, a Sidi Ṛebbi, ass-agi ad ɣ-d-tefkeḍ afud deg imi uqeddac-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken ur nfeččel ara, i wakken, a Sidi Ṛebbi, ad nkemmel, i wakken ur nebra ara, a Sidi Ṛebbi, ṭṭbel deg waman. Sidi Ṛebbi, nebɣa vraiment ass-agi-nni ad nessefreḥ ul-ik. Nebɣa ass-agi, a Sidi Ṛebbi, ad neṭṭef leqsed i wakken-nni ad nkemmel tikli yid-k, xaṭer tecbeḥ tikli yid-k, a Sidi Ṛebbi. A Ṛebbi, barek-d yal gma, yal weltma, ala d-yesmuqulen s yan lbarakat, a Sidi Ṛebbi. Win yeɛyan, kkes-as agu, a Sidi Ṛebbi. Win ihelken, efk-as-d ḥellu. Win, a Sidi Ṛebbi, balak yewweḍ yeddikuraji, err-as-d asirem, a Yasuɛ Anaṣari. Sidi Ṛebbi, nburek lewqat-agi ara nesɛeddi yid-k s yisem n Yasuɛ Anaṣari. Amen. Alléluia. A Ɛisa, tefkiḍ tudert-ik fell-i, f umidag n Gulguṭa, sers-d ṛṛuḥ-ik. A Ɛisa, acḥal i yecbeḥ yisem-ik, acḥal meqqret leḥmala, tsellkeḍ-iyi. Kečč i d agellid, d Ssid n ssidat. Fell-ak ad cnuɣ seg wul-iw merra. Kečč i d amsellek-iw, d Illu n tudert-iw. Kečč i kan ara ḍefreɣ s tudert-iw merra. Alléluia, amen. A Ɛisa, kečč i d tudert n dima, d awal n Ṛebbi yeddren, ili-k gar-aneɣ. Amen. Ili-k gar-aneɣ, ay Illu. A Ɛisa. Alléluia. Ili-k gar-aneɣ, a Ɛisa. Tefkiḍ iman-ik d asfel. Tanemmirt. F ddnubat-nneɣ, tḥemmleḍ-iyi. Kečč i d agellid-iw, d Ssid n ssidat. Fell-ak ad cnuɣ seg wul-iw merra. Kečč i d amsellek-iw, d Illu n tudert-iw. Kečč i kan ad ḍefreɣ s tudert-iw merra. A Ɛisa, tefkiḍ tudert-ik fell-i, deg udrar n Gulguṭa, sers-d ṛṛuḥ-ik. A Ɛisa, acḥal i yecbeḥ yisem-ik, acḥal meqqret leḥmala, tsellkeḍ-iyi. Amen, amen. Keččini i d agellid, d Ssid n ssidat. Fell-ak ad cnuɣ seg wul. tsellek-iyi, d Illu n tudert-iw. D keččini kan ad ḍefreɣ tudert-iw merra. A Ɛisa, d kečč i d tudert n dima, d awal n Ṛebbi yeddren, ili-k gar-aneɣ. A Ɛisa, tefkiḍ iman-ik d asfel, teddem ddnubat-nneɣ, tḥemmleḍ-iyi. D keččini i d agellid, d Ssid n ssidat. Fell-ak ad cnuɣ seg wul-iw merra. Keččini i d amsellek-iw, d Illu n tudert-iw. Keččini kan ad ḍefreɣ tudert-iw merra. Alléluia, amen. Yelha dɣa neḍfer Illu-nneɣ s tezmert-nneɣ merra, yuklal. Ma neḍfer Illu-nneɣ akken nebɣa, akken yebɣa Yillu, Sidi Ṛebbi ur ɣ-yettawi ara deg wanda ur nlaq ara. Sidi Ṛebbi d win aɣ-yawin deg ubrid n lferḥ, n tidet, n tegmat, n leḥmala. Alléluia. Anda ulac leḥmala, ur cukkeɣ ara yella Sidi Ṛebbi, ay atmaten. Axxam deg wanda ulac leḥmala, ad awen-d-iniɣ, ay atmaten i d-ismuqulen, xas-aken-id belli Sidi Ṛebbi ur yelli ara dinna, neɣ ur s-teǧǧim ara ad yeqdec dinna gar-awen. Ɣef waya kan i d-necdeɣ, kunwi i d-ismuqulen, ilha ad d-taẓem ar Lmasiḥ. Ulac Ṛebbi nniḍen nnig Illu yeddren, xaṭer Lmasiḥ s timmad-is yefka iman-is d asfel ɣef umidag, i wakken ad tidirem, i wakken ad teṭṭfem lehna, i wakken ad tɛicem di talwit, di lferḥ, i wakken daɣen ad teṭṭfem ḥellu-nwen. Ɣef waya kan i d-necdeɣ, ilha, necded di lewqat-agi, kra i d-ismuqulen Illu, Yasuɛ Anaṣari, ar tudert-inek. Yezmer lḥal, a gma, hedren-ak-d i wiyaḍ, lumeɛna kečč ur teṭṭifeḍ ara leqsed. Tkukraḍ, neɣ yella wacu k-yettumpicin. Kad ak-iniɣ, rka cwiya lkuraǧ gar ifassen-ik, ini a Yasuɛ, kecm-d ar wul-iw. S imeslayen akini ad tbeddel tudert-ik, ad ibeddel tudert n uxxam-ik, a gma neɣ a weltma i d-ismuqulen. Isem n Yasuɛ yesɛa tazmert. Isem n Yasuɛ d tazmert s timmad-is. Il transforme les cœurs, il transforme les vies. Alléluia. D waki i d Illu swayes numen, Yasuɛ Anaṣari. Amen. Alléluia. Yelha ad d-nagem si lɛinṣer i Umeɣlal. Yelha dɣa necnu ccna-yakini, ad d-neffit si lɛinṣer n Sidi Ṛebbi. Amen. Amin. Si lɛinṣer-inek, efk-iyi ad sweɣ, s leḥmala-inek ad ttfeggiḍeɣ. A Ɛisa ɛzizen, ay Illu imekdi. A Ɛisa ɛzizen, ay Illu imekdi. D kečč i d agellid, d Ssid n ssyadi. Qebleɣ-k d amsellek-iw, am kečč ur yelli. Kečč i agellid-iw, d Ssid n ssyadi. Qebleɣ-k d amsellek-iw, am kečč ur yelli. Kečč i d abrid-iw ɣer bab igenwan. D kečč i d abrid-iw ɣer bab igenwan. Si lɛinṣer-inek, efk-iyi ad sweɣ, s leḥmala-inek ad ttfeggiḍeɣ. si lɛinṣer-inek, efk-iyi ad sweɣ s leḥmala-inek, ad ttfeggiḍeɣ a Ɛisa ɛzizen, ay Illu imekdi. A Ɛisa ɛzizen, ay Illu imekdi. D kečč i d-taftilt, teḍwi-d tudert-iw. D kečč i d-tafat, ma leḥḥuɣ deg ubrid-iw. D kečč i d-taftilt, teḍwi-d tudert-iw. D kečč i d-tafat, ma leḥḥuɣ deg ubrid-iw. D kečč i d lehna, teččureḍ merra ul-iw. D kečč i d lehna, teččureḍ merra ul-iw. Si lɛinṣer-inek, efk-iyi ad sweɣ s leḥmala-inek, ad ttfeggiḍeɣ si lɛinṣer-inek, efk-iyi ad sweɣ s leḥmala-inek, ad ttfeggiḍeɣ a Ɛisa ɛzizen, ay Illu imekdi. Amen, alleluia. A Ɛisa ɛzizen, ay Illu imekdi. Tuklaleḍ leḥmadi d ccekr n yal ass. D kečč i d kulci, ur tesɛiḍ tilas. Tuklaleḍ leḥmadi d ccekr n yal ass. D kečč i d kulci, ur tesɛiḍ tilas. Tsefḍeḍ imeṭṭi wi ttnadin fell-ak. Tanemmirt ay Illu. Tsefḍeḍ imeṭṭi wi ttnadin fell-ak. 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 Alleluia. Umneɣ ass-agi tesfeḍ imeṭṭi. Keččini, kemmini ad d-ismuqulen. Umneɣ ddehn-agi i d-terriḍ ar Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Umneɣ teṭṭfeḍ ass-agi lḥellu akka di terwaḥt-ik. Tḥulfaḍ am akkenni yella quelque chose d'étrange. D Ṛṛuḥ Lqudus ara iqedcen di tudert-ik, a gma. Lferḥ, umneɣ yessers-it-id ass-agi deg-k. Ass-agi ad tiliḍ d amdan d taxelqit nniḍen. Ɣef wayagi, yelha ad nekcem akkagi di lferḥ n Sidi Ṛebbi. Alléluia. Ṛebbi-nneɣ d aḥnin, Ṛebbi-nneɣ acek-it. Amen. ما أبهاك. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. نأتي لك يا ربنا، نهدي لك إكرامنا، ونطرح أكليلنا أمام عرشك في السماء. نأتي لك يا ربنا، نهدي لك إكرامنا، ونطرح أكليلنا أمام عرشك في السماء. ما أبهاك، ما أبهاك، ما السلطان. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. نعظمك، نعظمك، نباركك، نباركك. أنت القدير، رب المشير، أنت العلي لا سواك. نعظمك، نعظمك، نباركك، نباركك. أنت القدير، رب المشير، أنت العلي لا سواك. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. آمين، هللويا. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. نأتي لك يا ربنا، نهدي لك إكرامنا، ونطرح أكليلنا أمام عرشك في السماء. نأتي لك يا ربنا، نهدي لك إكرامنا، ونطرح أكليلنا أمام عرشك في السماء. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. نعظمك، نعظمك، نباركك، نباركك. أنت القدير، رب المشير، أنت العلي لا سواك. نعظمك، نعظمك، نباركك، نباركك. أنت القدير، رب المشير، أنت العلي لا سواك. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. ما أبهاك، ما أبهاك، ما أروعك، ما أشهاك. أنت القدوس مستحق وحدك كل الكرامة والسلطان. Amin, alléluia. Umneɣ nekcem akka di la présence n Sidi Ṛebbi. Awal-is yeqqar di tlemmast n leḥmadi, nekkini ttiliɣ. Bla leɛḍil ad nɛeddi ar gma-tneɣ Mbarek, ad ɣ-d-yesqerdec akka cwiya deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ɛeslama-k a gma Mbarek. Amin. Merci beaucoup. Ken-iḥrez Ṛebbi. Merci beaucoup. Neḥmed Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ, axaṭer Ṛebbi yettili di leḥmadi d ccekran. Dieu siège au milieu de louanges de son peuple. Et neḥmed isem n Yasuɛ Lmasiḥ, axaṭer d netta i yellan, d netta ay yilin i lebda, d amekdi, mkul taswiɛt i nettidir, i ttidireɣ, i tettidireḍ, i nettidir s umata, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ass-agi bɣiɣ, tameddit-agi bɣiɣ ad d-ferqeɣ awal n Sidi Ṛebbi, i yellan d awal n tezmert i yal yiwen, yal yiwet tameddit-agi. Ak-iniɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ, tanemmirt ɣef lewqat-agi. A Ṛebbi, neẓẓul-ak i wakken d kečč ad d-iheggen, a Ṛebbi, yal ul n gma, n weltma, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad isel, a Baba Ṛebbi, d wayen i s-ilaqen, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-yerfed iman-is, u ad ilḥu s zzmat n Ṛṛuḥ Lqudus. A Ṛebbi, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k ɣef lewqat-agi-nni, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣari. Amin. Ass-agi bɣiɣ ad ferqeɣ ɣef tẓallit, semmaɣ-as Prier avec puissance. Taẓallit s tezmert. Di tudert-nneɣ neḥwaǧ lɛalaqa akked Ṛebbi-nneɣ, inak deg awal n Sidi Ṛebbi, di tektab iqedsen, di Matyus 6:6, inak, ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ, kcem ar texxamt-ik, ẓẓal, Ṛebbi-inek i yellan di sser, Sidi Ṛebbi ad ak-d-yili tiwwura, ad d-isers afus-is fell-ak. Annect-agi yella d tazmert i yal yiwen, yal yiwet, d tagnit i wakken ad nuɣal ɣer Ṛebbi, wa nesɛu lɛalaqa yid-s, a Sidi Ṛebbi. Xas llant, yezmer lḥal ad d-tiniḍ, ur sɛiɣ ara lweqt ad ẓalleɣ, yečča-yi ccɣel, ččan-iyi les responsables, lmes'uliyat i sɛiɣ deg uxxam, neɣ berra. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli lweqt tesɛiḍ a gma, labud fell-ak ad tjebdeḍ lweqt akked Ṛebbi, ad tefkeḍ lweqt i Ṛebbi-inek. Akken i tettakeḍ lweqt, vraiment, amur-ik, di la dîme-ik, di tis ɛecṛa-inek i l'église, akken tzemreḍ ad tesɛuḍ lweqt i wakken ad teẓẓalleḍ i Yasuɛ Lmasiḥ. I wakken vraiment ad tesɛuḍ lɛalaqa yid-s. Labud fell-ak, labud fell-ak ad tjemɛeḍ iman-ik ɣer ɣur-s. Akka i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi di Yeɛqub 5, taṣeddart 13, ɣef tẓallit toujours, inak, quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Ma yella gar-awen yiwen i yettidiren di lqerḥ, ad iẓẓal. Ma yella gar-awen yiwen yellan di lferḥ, ad s-yecnu i Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella gar-awen win yellan yehlek, ad iẓẓal, ad yessiwel i iqeddacen tamezgida. U iqeddacen akken ad ẓẓallen fell-as, wa t-dehnen s zzit, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yettkemmil taṣeddart tis 15, inak taẓallit n liman ad tsellek amuḍin, Ssid-is ad t-id-irfed. Ma yeɣli di ddnub, ddnubat-is ttwasemḥen. Yettkemmil taṣeddart tis 16, inak qqaret ddnubat-nwen les uns les autres gar-awen, ẓẓalet gar-awen, i wakken ad teḥlum. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Taẓallit n leḥrara uḥeqqi s tazmert. A gma ɛzizen, a weltma ɛzizet, tesɛiḍ tazmert n Yasuɛ Lmasiḥ di tẓallit, mačči d taẓallit i yesɛan tazmert, amala ad yili daxel d Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i k-d-yefkan tazmert, i wakken ad tɣelbeḍ, i wakken ad tẓalleḍ, i wakken ad tessutreḍ i Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken vraiment ad ibeddel taswiɛt. Cɛel tikkelt, Yasuɛ Lmasiḥ iqqar-aɣ-d, priez sans cesse, ẓẓalet, ẓẓalet, ur ḥebbset ara. Ur k-d-nniɣ ara ṭṭef-itt kan toute la journée, yal deg wass, si ṣṣbeḥ ala tameddit taẓallit, mais sɛu lweqt akked Ṛebbi. Ṛebbi yewjed i wakken vraiment ad k-imager di teswiɛt akken, i wakken vraiment, i wakken ad k-yacer, i wass leḥmala-ines, i wakken ad k-yacer s tezmert-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Annect-agi, tiẓalliyin, d taktivit, ma zemreɣ ad d-iniɣ, d taktivit afus n Ṛebbi di lḥayat-ik, di lḥayat-iw. Annect-agi, nezmer ad t-naf aṭas tikkelt deg wawal n Ṛebbi, di Linjilat, ma di les épîtres, ilaq vraiment ad tesɛuḍ leḥrara-agi, des prières ferventes, xaṭer xas tḥulfaḍ am akken texsiḍ, inṣab Ṛebbi ṣṣut s Ṛṛuḥ Lqudus, ssaki-d, ssaki-d ayen yeṭṭsen deg-i, efk-iyi tazmert, vraiment ad refdeɣ iman-iw, bɣiɣ ad ẓẓalleɣ, bɣiɣ vraiment s leḥrara-agi, akken yella, akken yeksa Yeɛqub, leḥrara-agi d win il a expérimenté, ma zemreɣ ad d-iniɣ, il a eu cette expérience avec le Seigneur dans la prière. Il était un homme de prière. Il s'agenouillait toujours, ɣef iḍarren-is, yettẓalla. Il était plein de force, de puissance. Et c'est pour cela yeqqar-d, ma yella gar-awen win i yettsufrin, i yettin di lqerḥ, yenna-yak, ilaq-as ad iẓẓal. Ma telliḍ kečč, kemmini, nekk, ttsufriɣ, ttsufriḍ, ttsufriḍ, a gma ɛzizen, a weltma ɛzizen, ẓẓal. Ẓẓal. C'est la solution. Ṛebbi yefka-d la clé, tasarut akkin. Yenna-k ẓẓal. Ma telliḍ ttsufriḍ tura, ẓẓal-as i Yasuɛ Lmasiḥ. Ẓẓall-as, axaṭer yewjed i wakken ad k-d-yerr, yewjed i wakken ad k-yekkes lqerḥ akkenni, yewjed i wakken ad d-yessers ṭṭmana d lehna-ines deg wul-ik, deg wul-im, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella gar-awen win i yeksin di lferḥ, ma tella keččini kemm teččureḍ, tferḥeḍ irkelli, ḥmed Ṛebbi, akken neḥmed Ṛebbi tameddit akkenni, neḥmed-it axaṭer ɣef umidag, kulci nekman. Labud fell-ak, labud fell-ak ad d-terreḍ s lexbar, labud fell-i ad d-terreḍ s lexbar, belli Ameɣlal Sidi Ṛebbi, d netta i d-yessusen lferḥ-ik, lferḥ-is fell-ak, deg wul-ik, yenna-k lferḥ-iw ad yuɣal d tazmert-nwen, tazmert tella di lferḥ n Ṛebbi, akka i yettkemmil, yenna-k ma yella gar-awen win i yeksin di lehlak, quelqu'un parmi vous est-il malade, qu'il appelle les anciens de l'église. Ẓer une chose, taẓallit i uqeddac, tessa tazmert, yesbedd-it Yasuɛ Lmasiḥ d aqeddac i legliz, i wakken ad yeẓẓall ɣef imuḍan, i wakken ad yeẓẓall win yeɛyan, win ifeclen, win i ibeɛden, win i yeɣlin, i wakken ad yili d lbaraka. Aqeddac n Ṛebbi, un ancien de l'église, d win i yeksan, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ddehn n Ṛebbi, i wakken ad iẓẓall fell-ak, ad iẓẓall fell-am, i wakken liḥala-inek ad tettwabeddel s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Taẓallit tettbeddil même l'atmosphère, liḥala n wexxam-ik. Ma teṭṭfeḍ leqsid i wakken vraiment ad tẓalleḍ, Ṛebbi ad k-d-isers, ad k-d-yefk ttawil i wakken ad tettwaserḥeḍ. Xaṭer yenna-k uqeddac-agi, yenna-k la prière libère la puissance de Dieu. Ma tẓalleḍ, tazmert n Ṛebbi tettrusu-d fell-ak. Tazmert n Ṛebbi tettrusu-d fell-am. Éphésiens 1:19. I wakken ad nefhem ṭṭbiɛa n tezmert n Ṛebbi, Ṛebbi yella mkul amkan. Ṛebbi d anezmar. Le même mot qui a utilisé Jacques, Yeɛqub, vertu de sa puissance, tella tazmert n Ṛebbi deffir tẓallit, tazmert-agi di Lmasiḥ i tella. Di Lmasiḥ i tella. L'énergie de Dieu qui se libère à travers de la prière. L'énergie de Dieu qui se libère à travers de la prière. Tazmert n Ṛebbi, d tin ad k-yawin vraiment ad tekspérimentiḍ lehhu n Ṛebbi, l'autorité, tazmert n Yasuɛ Lmasiḥ, isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tazmert tettrusu-d, tleḥḥu-d sɣur Ṛebbi. Tazmert n Ṛebbi, il se manifeste, tettili, tettban-d. Yenna-k taẓallit que seul Dieu qui peut accomplir. Taẓallit ḥaca Ṛebbi kan i izemren ad yesnekmal lebɣi-ines di lḥayat-ik. Ma tebɣiḍ ad twaliḍ afus n Ṛebbi, ma tebɣiḍ ad twaliḍ, tu veux voir le bras de Dieu, afus n Ṛebbi, tebɣiḍ ad twaliḍ abeddel di twacult-ik, tebɣiḍ ad twaliḍ abeddel di les finances-inek, di ṣṣurdi-inek, jerreb, ma tebɣiḍ ad twaliḍ afus n Ṛebbi deg uxxam-ik, ma tebɣiḍ ad twaliḍ afus n Ṛebbi di l'église, di lxedma-inek, di leqdic-ik, amen kan, amen kan, amen kan, Ṛebbi yewjed. Yewjed ad iḥerrek ayen akken ibedden, ayen akken i yellan d aɣbel di lḥayat-ik, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Dieu nous a fait cette promesse. Il peut agir. Dieu, il agit en ta faveur. D netta ara ifalen ɣef ddemma n yisem-is, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Akka i d-nniɣ, yettkemmil ar zdat, yenna-k, la prière du juste a une grande efficacité. D aḥeqqi i telliḍ, ur ttṛaǧu ara alamma tuɣaleḍ d aḥeqqi. D aḥeqqi, asmi tumneḍ s Lmasiḥ, tuɣaleḍ d aḥeqqi. Parce que tbeggseḍ taḥeqqit n Ṛebbi, Yasuɛ Lmasiḥ. D annect-agi i ilaq vraiment ad nefhem, ad nekcem di ssiyaq-agi-nni, belli Ameɣlal Sidi Ṛebbi yerra-yaɣ d iḥeqqiyen, bla, mačči s tezmert-ik. Mačči s umkan i tesɛiḍ. Ur nezmir ara ad nuɣal d iḥeqqiyen ɣef ddemma la position-nneɣ di l'église, neɣ la position-nneɣ en tant que spirituel. Mais nous sommes justes, nous sommes justes à cause de notre relation avec le Seigneur. Nella d iḥeqqiyen parce que ɣef ddemma lɛalaqa i nesɛa akked Ameɣlal Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ad d-tiniḍ, je ne suis pas, ad d-tiniḍ, ɛla ḥsab ma i tettwaliḍ, tu dis que tu n'es pas juste. Ur telliḍ d aḥeqqi. Zemreɣ ad k-d-iniɣ belli Tenniḍ tidet, mais yezmer lḥal ur teẓriḍ ara d acu teqqareḍ. D ṣṣeḥ, di Romains 3:10, yenna-k il n'y a pas de juste, même pas un seul. Yenna-k taḥeqqit d lfakya, lɛalaqa i tesɛiḍ akked Sidi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef yakk d lmut-is ɣef umidag, yerẓa la culpabilité, tuzzma ɣef lḥayat-ik. Lmut-akini tserreḥ, nous a libérés pour que nous soyons justes. Lmut n Lmasiḥ ɣef umidag terra-yaɣ d iḥeqqiyen. Terra-yaɣ parce que idammen-is yessirid-aneɣ si mkul ddnub. Dieu nous a rendus justes et nous avons revêtu la justice de Dieu. Nuɣal d iḥeqqiyen, ibekkes-aɣ Yasuɛ Lmasiḥ s tḥeqqit-is. Ur nezmir ara ad nuɣal d iḥeqqiyen ɣef ddemma, ɣef wayen nella d amekki neɣ di legliz, parce que nella s amekkan d aqeddac neɣ d taqeddact, ameɛna lehhu n Ṛebbi, ṛṛeḥma n Ṛebbi, parce que nesɛa lɛalaqa akked Ṛebbi, d annect-akini i yessewṣel lḥal, nuɣal d iḥeqqiyen, yeɛfa ddnubat-nneɣ, nezmer ad nqerreb ɣer Ṛebbi, ad s-nẓall en toute liberté, s tlelli, xaṭer Ṛebbi yedder. Akka i d-yeqqar di Colossiens 4:12, ad nwala Epafras, aqeddac-akini, yella d win i yettẓallan, iẓalla ɣef imasiḥiyen Colossiens, iẓalla fell-asen, yenna-k, je ne cesse de prier, et je combats, ttnaɣeɣ di tẓalliyin, i wakken Ameɣlal Sidi Ṛebbi ad ibarek ccɣel-nwen, ad ibarek lḥayat-nwen. Ah oui, yenna-k taẓallit ardente, taẓallit n leḥrara uḥeqqi, i umasiḥi, neɣ i win yumnen s Lmasiḥ, d amennuɣ, d amennuɣ, leḥrara-agi, tin-agi yessewṣlen. I wakken vraiment ad twaliḍ afus n Ṛebbi, ad twaliḍ l'attitude-agi, liḥala n wul-ik, vraiment, i wakken ad txedmeḍ lebɣi n Ṛebbi. D annect-agi i yebɣa Ṛebbi. Yebɣa ara ad neqqim kan di ẓẓalmi, yebɣa ad aɣ-yawi plus loin, plus loin, i wakken ad d-nas lexbar belli k Ṛebbi yewjed i wakken vraiment ad aɣ-iɛawen di sswat n ddiq. Xaṭer yenna-ak, nekk i d-ixelqen deg-k lḥir, lebɣi. Il peut créer en toi le vouloir et le faire. Ini-as a Ṛebbi, xleq-d lḥir, xleq-d vraiment lebɣi deg-i, i wakken ad k-ttẓallaɣ. Leḥrara-yakini, a Baba Ṛebbi, n imezwura, Sidi Ṛebbi, tella tura i wakken ad yi-tɛawen, i wakken vraiment ad lḥuɣ yid-k, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Isaïe 59, 1, 2. Nnbi Icɛaya, ixef, chapitre 59, taṣeddart tamezwarut tis snat. Anwani Ṛebbi yettarra-d iẓalliyen i yirgazen d tilawin i ileḥḥun ɛla ḥsab taɣtin n wawal-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ. Tu réponds ta bénédiction, tu réponds à la prière de ceux qui marchent dans l'obéissance à ta parole. D tidet, a Baba Ṛebbi, awal-ik d tazmert-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Nnbi Ilyas d win i yellan yeẓẓallan, il était un homme de prière. Yeẓẓul, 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 yeẓẓul 3 yiḍ d nnefṣ, i d-iwet ara ugeffur. Umbeɛd iɛawed yeẓẓul, iwet-d ugeffur. Taẓallit n urgaz-agi yella am kečč, am nekk, am kemm. Ameɛna Ṛebbi yesla-d, yesla-d i tẓallit n iḥeqqiyen. Yesla-yas-d i nnbi, i uqeddac-is. Yesla-yak-d a gma, weltma. Yezmer ad k-d-yerr, yezmer ad k-yessefreḥ, yezmer vraiment ad k-d-yefk tazmert akkenni, i wakken ad d-tekkeḍ sennig facal-ik, sennig lexṣaṣ-inek. Ad nwali taẓallit ucafaɛ tcudd ar lebɣi n Ṛebbi. À chaque fois ma tettẓallaḍ taẓallit ucafaɛ ɣef wiyaḍ, ɣef twacult-ik, ɣef legliz, ɣef aytmaten-ik, tiyessetmatin-ik, aql-ik txedmeḍ, tkecmeḍ di lebɣi n Ṛebbi. Ma tettẓallaḍ s leḥrara, parce que tebɣiḍ i wakken Ameɣlal Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, le bras puissant de Dieu, ad d-isers afus-is bla ccek. Taẓallit n leḥrara tettekk-d seg wul yeṣfan, d azedyan. La prière de juste provenant d'un cœur pur, et Dieu connaît ton cœur. Xas tbeɛdeḍ ɣef Ṛebbi, Ṛebbi yebɣa vraiment ad k-id-yerr s abrid-is, s lebɣi-inek, i wakken vraiment ad d-terreḍ s lexbar belli k Ṛebbi yebɣa ul-ik. Di les Proverbes, acu i d-yeqqar? Yenna-k: "A mmi, efk-iyi-d ul-ik." Ma yella ul-ik d ayla n Ṛebbi, Ṛebbi ad ifal f ddemma n wul akkenni i yebɣan ad iwali afus n Ṛebbi. Ilha taggara, vraiment, zemreɣ ad d-iniɣ belli awal n Ṛebbi yella i lmenfaɛa-nneɣ, akken d-yeqqar di 1 Jean 3, 6, 7. Teqqim ar tikli-nneɣ, tikli-nneɣ d teɣti n wawal n Ṛebbi. I annect-akini, ilaq-iyi vraiment ad lḥuɣ akked Ṛebbi. Ur ttaǧǧa ara ddnub ad iriḥ bbas-ik. Ur ttaǧǧa ara timsalin ad s-tufiḍ liman-inek. Ini-as a Ṛebbi, yya-d, rzu-d ar ɣur-i. A Sidi Ṛebbi, ḥun fell-i. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ liḥala-inu ad tbeddel. Bɣiɣ wakken liḥala-akini, a Sidi Ṛebbi, i yellan d aḥebbas-iw, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ wakken vraiment ad d-refdeḍ, ay d-refdeḍ, ay ṭṭfeḍ afus. Neḥwaǧ vraiment afus n Ṛebbi. Teḥwaǧeḍ afus n Ṛebbi, uɣal-d ar Ṛebbi-inek. Ini-as a Ṛebbi, bɣiɣ wakken liḥala-akini i ttidireɣ, a Sidi Ṛebbi, ad tili ssebba, lbaraka i twacult-iw, i l'église. A Sidi Ṛebbi, yya-d, vraiment, ččar-iyi s Ṛṛuḥ Lqudus. Ččar-iyi s Ṛṛuḥ Lqudus, axaṭer Ṛebbi yewjed i wakken ad k-ibarek. Yewjed i wakken ad k-yessefṛeḥ. Yewjed a Ṛebbi, yewjed i wakken vraiment ad k-d-yerr i lexṣaṣ-ik. C'est vrai, ad d-iniɣ, a taggara, le seul secours d taẓallit, d ṣṣeḥ. Rwel a Ṛebbi-inek tura, ini-as a Ṛebbi, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-k, bɣiɣ ad rewleɣ ɣur-k, ur leḥḥuɣ ara ailleurs, bɣiɣ ad d-zziɣ tamuɣli ar ɣur-k, a Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣari. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k, imi telliḍ yid-i, imi tqebleḍ-iyi akken i lliɣ. Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef lewqat-agi. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɣef tẓallit. Sidi Ṛebbi, i d aɣ-d-tenniḍ, i tweṣṣaḍ arraw-ik d ssi-k i wakken vraiment ad sɛun l'attitude-agi du cœur, liḥala n wul, tẓalliyin, i wakken ad nezzi, ad nili d wigad i k-ccafaɛen, i wigad a Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, ur nettɣimi ara kan akka, am win i tt-yeqqaren d lmektub, akka i yebɣa Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa ibeddel, yebɣa un changement radical, yebɣa i wakken ad d-terfdeḍ iman-ik, u ad telḥuḍ yid-s plus loin, axaṭer yebɣa-ak ayen yelhan, yebɣa-ak ad tesɣelbeḍ yal ass, ad telḥuḍ deg unerni ar unerni s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Sidi Ṛebbi, burek-aɣ aytmaten-iw, tisetmatin-iw, tameddit-agi, i wigad i isellen, i wigad i yellan sur l'internet. A Ṛebbi, burek-aɣ-ten, burek-aɣ yal gma, yal weltma, s kra n win i yebɣan ad iwali afus n Ṛebbi. A gma ɛzizen, a weltma ɛzizen, ad twaliḍ afus n Ṛebbi, u ad tḥemdeḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣari. Amin. Amin a Ṛebbi.